saudara dalai handai dan kolan dikasih kahara tola kami katakan minta ronyolama bodi kampung buci jo sumani ramide anak koto hilalang Nanola kita kuide bini tak sampai sudah mendengar selawat dulang. Kita Nabi Muhammad makhluk kita ai sahabatul saudara assalamualaikum dan dalam sidang mulanya kami rajolong datang didapati masjid delapan orang segalonya lampu lah sudah pasang lah piala sudah pulang bantang jemaah anak pandai batik mana merupiah 107 jana kau juang kapan curano basila curano berisi sila jepina tambah lagi tiba kau jorokoi kau ada pananti lah sedang elok duduk lah barapo makan lah basanto setengah si penonton lah terlebih haru barasu kemenangan di bumi dan elok di sekolah kami katumarisan saya kan mengaji ada tadi kami tak pandai di sekolah lama ada dalam pakai sebelum nagari ada balai-balai kita pegang panguluna
nende manti jo pegawai di sekolah kami sakumari rumi kama ngaji sarah lamu tauhid di sekolah lamu sarah panci sebelum negari ado musaji tapi kang dai mamila jokati be anta ko kacino manjua pinjai anta ko manuku garam kalawi sabuanya lagi nan kedalam sida muka suri hadirin nak kumari datang dari jauh tamulah datang ala bagaimana kekampenya sinilah sekarang ndak mendengarkan cerita selawe dulang antaronya kami dan dua pasang antaro sinar belian jotopan singgala kalau silawai sinar berlian dimisakan orang beribarat balai kota Padang Panjang balai rami pagi jo patang ba umpama bendi jo kereta loyang nyampang kuado urang nama nompang biar kabai walau kapulang nak apa bendi rancak nak berkudo gadang usia nyora mata lari jera kancang tetapi sinar berlian untungnya malam bendi nyoburu kudo petang pinggang lari menengkui de penyakit jo malam wangi lada tompa di malam la sekarang bau berpikir iyo dengan sedih Allah diamu binafsi Allah dia itu si penyu Allah mampu dapat kami Allah kamana maju kuritu malatiku Allah nadiluku laisa balum kami sabu apa sih tingadu terlebih mana mulu ay maafadi itu hadir dalam hadir dalam kapinoton ba nasabu ekani elai yo mama Allah kapangulu rajo ay ka alim Allah jo ulama Allah orang Igamu kacara dia telah tahu pandai yo lagi jatuh Okiyo kape muda jo pe mudi ala generasi Imudo eka padu wali nakari Ena mulo para Natamu eka padu wali joro Ese orang joba
sarado pega Kanyo ladeka kaum lainyo aya Sarado Kalamu Lebondo Kapadu La panitia la peralata Nago lai kapadonan pengurus lai musaji Inago Istimewa Ladino Banda Kareka Itu lai karekan nanyo kami Allah samutu kajo Torito Iyo sambut Ladino salam Allah dari kami Aduh dari sila ionan berlian Allah orang bari oh aiman oh ilallah Nabi Muhammad oh ilallah ala iyo Salam nak ganti oleh basi coba so ayam kagantinya siri elah macuran no oh ilallah ala iyo oleh ganti rokok Nanti maka untuk kaganti lainnya kita nana basalah masyarakat Lotu kanjo itu Keni daerah gunung rajo padu malang mangko gunung monsurai kona moyo Lesa banalar nyora midul sana di siko iyo di masjid nan gadang dan tapi jalan rayo Sabana bana nyome kahala de musa ciela de nyonang ko jo kalau la de silawa orang aneh nanti kami dimako Dele buahana la kurang la de lagu indah ado sungguh lebar itulah dengan dengar mullah saya Lena kami lainnya cubo saja Samin taro lewa katunan de lainnya talua antara mereka kami lamaroko aja asarata Lah di sambil la de badana la de nama dape la de badia adalah sambil di membaca Iyo balilan tape memang lebar tapi ikan di dalam lebaran Lah di sambil la de manuai la kamanda penan bilala memang hari dalam masuk kali ini sengaja Apo lagi le mikrofon agak sumbang la suaronyo dengan hari pengajian leda ulula di baju Le karano pengajian memang pengaji kita Dele pentina rasa kali lana diri la de agamo di agama lada Islam lada lada agama kita Dele suanan yo tagala memang adola di dalamnya Gara-gara sembah
yang memang bajikan di baju. Patuhi non sembahyang adalah kita rusuka dia kalau ladena singke pikiran ladena kurang la indah magapo indah baru elaya salai tantu ladani pahan sembahyang leke pengalan dicari kalau kalannya orang la tampu jalan antara Adelai ado taran alaika kiri aladeka kana iya dohala de bersimpan siapa menampu akan pula mana siapa meninggalkan aladena kan pula sase arati alade jalan alade sahabat la iyol ruhun laisa tosara siapa meninggalkan adelainya alake bahnya alade kanuman adiba sohola de sekarang agak ilia kamu dia malenga lenga mencari nafas wala de laparu de laganya ala dari mulu ala de nyokaji sampai ala de nyokata dari mulu kehete adalah sampai gada sampai lenyotu nana dipandang de adalah putih halade kabalu layun tuang halade lahmal Allah sekali tidak babu sembahyang adalah itu derasanya adalah bodohnya orang nyo sangko halade nyo tu kabahdi halade nyo bujang sangko dua kali dunia tak kembali layananyo nana sakali adalah mojo jo malah de malemba le rusole joki jamasiu salatu itada pedi ulla jogalau kana ibar emananda ada tapi ko inda laila pohon de katinga ega tangan pole warna ela de nyopulla ibana wahai saudara itu manusia alai tengah melade agama itu binatang oleh nafas susah jali cina bulando sangai kuayo mame kalade agama kafir lanani kau melade bulando banyak pisarato barhalo itu Islam sudah lama tentu ego ina semaya dili mulai waktu manusia namanya itu Islam tapi jika pilih tentu mana manusia nan ragu ke dalam neraka nan badan tak buruk bila memegamanya mulai nyonya buat pikir bana sagal oleh turasana itu di dunia mana to kalama raso kesana de ame jopera suko suko dan joana ala tanang lalu de padi banyak berbuat sembahyang sekali tidak itulah orang nanti wapunga enjo kalau mati karena kota tanpa api memangga bagala-gala pikir mana masuk sekarang janji-janjikan babu sembahyang di tahun dimukul di bulan kata menantikan anak sebelum gada menanti minantu lebar esok pulang saling taruh
nyawa melayang dalam neraka dan tabuan api memandang bagadang gadang alam pikiri bana wahai saudara adapun kasiale ampe parakaro satu-satunya nak kami banyak pertemunya kasih kepada harato keduanya kasih kepada saudara alaika tigonyo kasih laika tampe nangko alaika tampe nyola tapamano alaika ampe nyo kasih ka amal dakima andalai wahai saudara andalai handai dan tolong lari kasih kaharato kami kabakan esa minta ronyola bodi makan apo bilonyo pai timbo dirangku alai kasih kaharato berhenti sana oleh jo kalau jo kasih katolan sahabat apo bilonyo kito nala sampai wapan andalai datang samonyo makirakan mengurungi kito lelangau dalala mengantarkan kita kalian nyolah lari setelahnya sampai kita di lahat andalai badan tahu papan lalaki alai kuburan ratimbun riwayat latam dengan orang banyak pulang ke tempat oleh kalau nyoka siaka amal dan iman di dalam kubur leman jadi nyokawan adalah tanyuh malaikat adalah anyo malaikat mana puanan titian ladalai hanyo baliharo asiratul mustaqim namu titiano selama ini badan masuk sarugo kebanyakan umat di zaman kini bala biya bana mencari piti indah dikala itu ikanati apabila kita sampai mati iko halai saja kapan rang bari dokainan putih indah baragi iko halai saja indah balagi karato namanya sangkito nambuli alai awanan payah urangan dunia soal pengajian sekian diagi sekian ululi kami badu di sinar berlian rang bari namo wahai sahabat tolan saudaro ini nalati populo masonyo masode kami sekarang nangko mari diumumkan di muka basamu aponan yo lagi sedang labakarajo hai sinar berlian nan mulu para tamu pangambangkanlah pia ikona moyo kapanya lampu sana to kalito capeklah datang capeklah tibo manunan gajah dari lokasi nago alainan masih duduk di teras japuran oh kacapela datang kacapela tibo Sudiro datang kacapela kanan dekatiko janganlah sampai dilewatkan kesempatan baik anakku iya itu acara desyukuran memang begitu hai jaritonyo cara nalik kapal mana memang begitu namanya
bana la de nyome wa acara alik ditampilanku. Alhamdulillah nan kadisamu. Alhamdulillah nan dibaca. Karena de syukuran. Bila di malam rangku. Memang syukur de nyobana kepada Allah dengan kayu. Dengan mengucapkan alhamdulillah memang kan itu nan kita baju. Sampai nanti yonan lah diundang lu pasang tukang lah curi tu. Ya itu sinala berlianan mulo lai paradamu. Ini begitulah Melaga elonyo dengan lebar hubung dari lahir laru elah de nyoju. Allah lari malam nasi sekarang lagi linangko. Dari lah dihibur lah dan tun sana anak dia siko. Salim wa salim ya Nabi. Ya Nabi, Ya Nabi ya Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Ya Sayyidina Umar Utsman Ali Abu Bakar sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana ya Habibi, nantikan kami kemudian hari. Ya Maulana ya Habibi, kami kemudian hari. Kalaulah tidak Engkau menanti beri sabaat ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti beri sobat ya Habibi. anak itu lada irama dari kami lebadu. Dari sinar lada berlian adalah orang marinan padamu. Iyo menurikan kami Besamu tukang curi itu. Entopan singgalang orang barina mon den tolonglah sambung sasudah iko jobu aranja lagunan sero. Janganlah tolan baba pemasun Ala orang pambaso apa paruyo. Ala orang palupo ado sababnya. Samia bakanda iramatu den di pada pasir minang iko namoyo. Ala dengan gambana sekarang nago. Sinar berlian la pandai pulun Ala pandai bana sarupo iyo. tapi de kami balain taro. Akini dunia isu akhirat den ala semua dipakai kadua-duanya. Ala samo dipakai kadua-duanya. Alai kanan elo pasang lalian den ala sarang jalan masuk sarugo. Sarang jalan masuk sarugo. Orang lalu mahelo biduan Orang Sumali mahelo sampai. Ala orang sumani Mahelo sampai. iyo lagi lo umat muka haluan Tuhan di diri dan matanya. Ala Tuhan di diri nana batanyoka. Batang batuang batang talang den samo bamiang kadua-duanya. Ala samo bamiang kadua-duanya. Ela punggung nandek sumbayang
lain bamu saji Bamalia jo Bamu saji bacilo jo masalah padi di tanah sawah Dimakan pipi si burung bolo Dimakan pipi si burung bolo tidak peduli badak yang bakaran Hanya kulima sama tomato Alahnya kulima sama tomato Abaraki-raki anarang badang Laraki lalu kakurai taji lalu kakurai taji Iyo masaki kagak sembahyang Ko indah suci mulu ijo hati Ko indah suci mulu ijo hati karam bianan mama toti kon Anak tabuang di tepi jalan ayo nata buang di tepi jalan Alam putih rambut ate kapalon babu sembayang sange panyaga babu sembayang sangai panyaga kampung kuci jo sumani rami de anak koto hilalang nano laki takwi de bini tak sampai sudah mendengar selawat dulang